ون همو بخير وخشي سسلاسة چواهاتن جاركدن جا آمده جاركدن جا نوبتا وجدان و جا نوبتا عدالتي ام هزار سلاف دشينن جا سلاحتن دميتاش را فيجن يكسك دارا چالار دميرل را جا إدريس بالوكان را و هر وها همو پارلمنترين نها ده زندانه ده نها همو روجنموانين ده زندانه ده و او كسن كو وجدانين جواكيه نها هاتي زندان كرن ام هزار سلاف جماردشينن براستي ايروهو ام نوبدارين وجدان و نوبدارين عدالتي اتكارم وجم كو جفيدري جده روش بيتر جده روش بره بيتر ام بهيوينه جده روش بره بيتر ام شان جبه خاطره كو ام دبينن كو دنگ وجدان پل به پل راده بو جبر خاطره کو ام دبینن کو دنگو حسدیارین عدالته نتنه لباکول کردستان نتنه لترکیه رولا خو تسیرا خو دده باشور کردستان دده روژاوای کردستان تسیرا خو دده روژلات کردستان از ببیرو باورم دنگ وجدان دنگ عدالت دنگ مروواهیه و همو قادا روژتا ناوین فنا تیره کی کو چوا باسکی خل بای تنک تخو او دفرینه دشت بدشت نوال بنوال دگره او دلیلین از ببیرو باورم و دنگ وجدان دنگ عدالت ببلهیه کی همو ماسکین فاشیزمی بخین خوش کو براین من او قاصدین احشتی طاهر الچی لسوره لباجارن آمده لقلبه لدلن کرده که هاتا قتل کرن هاتا کشتن بیست مه ده باس بو بیست مه ده باس بو لمخابن هی کجریوی تن و شرطن هی کجریوی تن پارستن مه باشت زانبو که کشتنو قتل کرن طاهر الچی روپلک نو روپلک فاشیزمه دیده بکرن هر وها جی دسپی که حیانی ایرهو هزار مخابن که دی دوسیاوی دا بقاسی مزکان زره پیشکتن نینه ایرهو او نوبتا ایرهو او خوستکا به تایبتی جبانا عدالت که طاهر الچی او نوبتا ایرهو به تایبتی جبانا جزیر جبانا سور او نوبتا به تایبتی نها دایکا امل چتین و دایکا حاکان اسلام سر ساله کیه کیمانی سر ساله کیه هی نگشتنه لاشه اولاده خو که وجدان که عدالت که وجدانه وی که عدالته وی ببیرو باور بن فریقت بن او کسین کو وی کجریه کر وان هندا کر جو دسپه که حیانه ای رو هدپه سکنه هدپه سکنه که اشکره بو مدگو کو ون باجاره خرا بکن ون وی آخه ویران بکن ون انسانا بکشن ونه هندا بکن او فاشیزم لوی آخه هندا کری خوشگو براین من هندا کری هر وها درو دورا وی پارکی هاتی دور پیش کرن ندلن کو گل وره تمثیلکار خو ببین ندلن کو گل ورن دنگ خو در بخین جبر چی ما جبر خاطره کو جی دنگ گل ده ترسن جی دنگو رنگ گل ده ترسن جبر خاطره کو جی عدالت ده ترسن یک تشتکی دسته وانده مایی یک تشتکی وان مایی داره زوره خیتره داره زوره تو تشتکی وان نمایی دست بورا دست بدروا کرم لی ورو درو نده به چاره ساری فاشیزم یلاندان بستنر فاشیزم ظلمدن بستنر سیز اولانستو حال رژیمینی ایلان ادهکسینیز kanun hükmünde kararnamelerle insanların ekmeğine el koyacaksınız.
barış müzakere masasını yıkacaksınız. Ölümle, çatışmayla, kanla yeni bir iktidar devşireceksiniz. Barışın en büyük aktörlerinden birisi olan Sayın Öcalan üzerine tecrit uygulayacaksınız. Savaşın faturasını HDP'ye çıkarmaya kalkacaksınız. Biz buna itiraz etmeye devam edeceğiz. Bu nöbet aynı zamanda tecrite itirazdır. Bu nöbet aynı zamanda baskı rejimine itirazdır. Herkes çok iyi bilsin ki. Bıra hemu kes baş bızanı buku. Tecrida kunnahalli gravi lıserseri brezi ucaran temeşandın mana ev tecrite ku ev hükümeta, ev devleta aşitti sülhe nakhuazı. Kıb kasi miskale zerre aşitti o sülhe bukhuazın lazım ki beriye her tıştı ev tecrita şöyle vere bakırın. Tecrit işkencedir. Tecrit insan haklarına saldırıdır. İşte bir kez daha tecritin ne demek olduğunu bu son 6 gün içerisinde idrak ettik, kendimiz yaşadık. Kaç gündür bu alan adeta heronlarla izleniyor. Kaç gündür bu alan neredeyse canlı yayınla naklen izletiliyor. Ve kimi medya organları, kimi basın yayın organları buradan çekilen fotoğraflarla yalan haber servis ediyor. Değerli kardeşlerim, Goebbels'in propaganda ilkeleri, Hitler'in propaganda bakanı, Goebbels'in yalan ve aynı zamanda yalan üzerine kurulu medyanın yapmış olduğu propagandanın, yani çamur medyasının son örneklerinden bir tanesini görüyorsunuz. Bir kez daha söylüyorum. Hodri meydan diyorum. Açın bariyerleri. Kaldırın savaş aygıtlarını. Vazgeçin tehditlerinizden. Görün bakın halk ne yapıyor. Halk ne yaparsa, halk nasıl bir duruş ortaya koyarsa başımız gözümüz üzerine kabulümüzdür. Yalan haber yapıyorsunuz. Bu yalan haberiniz Nevroz'da da yapmıştınız. Nevroz alanını hatırlayın. Orada aradık, yüz binlerce insan içerisinde muhabirinizi dahi görmedik. 10 gündür buradayız, muhabirinizi görmedik. Bu fotoğrafı çeken muhabirimizi görmedik. Bu fotoğrafın nereden çekildiğini çok iyi biliyoruz. Doğrudur. Bu nöbet 10 milletvekilinin nöbetidir. Ama siz halkın vicdanıyla yüzleşmekten korkuyorsunuz. Adaletle, adalet çağrısıyla yüzleşmekten korkuyorsunuz. Bir kez daha söylüyorum. Bu bir gazete değil. Bu medya hürriyeti değil. Bu basın hürriyeti değil. Bütün bunlara rağmen biz bu gazetenin kapatılmasına da karşıyız. Hiçbir gazetenin kapatılmasını da doğru bulmuyoruz. Hiçbir gazetecinin cezaevine konulmasını da doğru bulmuyoruz. Dolayısıyla bu gazetenin hak etmiş olduğu bir şey var ama. O da, değerli arkadaşlar, bu gazeteyi atmayın. Basın toplantısından sonra eğer bir ikramınız olursa yere serip üzerinde oturup bir şeyler yeme imkanımız olursa amacı doğrultusuna da kullanmış olur. Ama en sonunda yine yırtmayın, yine atmayın. Geri dönüşüm kutusuna koyalım. Kağıttır, yazıktır. Bir israf da olmasın. Değerli basın mensupları. Faşizmi çok açık söylüyorum. Erdoğan ve hükümeti icat etmedi. Ve onunla başlamadı. Faşizme karşı direniş ve mücadelede biz icat etmedik. Bizimle başlamadı. Neredeyse her iki kavram faşizmde, faşizme karşı duruş ve direniş de insanlık tarihi kadar köklüdür. Eğer ki bugüne kadar bütün faşist rejimler, Hitler'den tutun Saddam'a kadar, Mussolini'den tutun Franco'ya kadar, eğer kaybetmişse bu direnenler sayesindedir. İtiraz edenler sayesindedir. Dolayısıyla faşizm
kadercilikle aşılamaz. Faşizm mücadeleyle aşılır. İşte onun için durmayacağız, faşizmi durduracağız. Durmayacağız, faşizmi gerileteceğiz. Faşizmin gerilemesiyle birlikte tecrit ortadan kalkacak. Faşizmin gerilemesiyle birlikte olağanüstü hal rejimi ortadan kalkacak. Faşizmin gerilemesiyle birlikte Nuriyeler, Semihler, hak gaspı ortadan kalkmış olacak. Değerli kardeşlerim, faşizm aynı zamanda birer sömürü aygıtıdır. Hem yer üstünü, hem yer altını, hem insanı, hem vicdanını sömürü aygıtıdır. Bugün Mardin Mazıdağ ilçesinde Şemikan, Sini, Kufravi, Golagule, Şavaşi ve Tezni köylerine, köylülerine, yerleşimcilerine köyü boşaltın tebligatı yapıldı. Gerekçe maden işletmeciliği yapılacak. Çok açık ve net söylüyorum. Fosfat madeni tesisi, hani o milletin anasına küfreden vardı ya, o milletin anasına küfredene peşkeş çekilmiş. Ve orada bu fabrika işletilsin diye, işletilebilsin diye 300 hane boşaltılacak. Toplamda bini aşkın nüfus evsiz ve barksız kalacak. Hem yer altına hem yer üstüne. İnsanlığın bütün değerlerine düşman olan bu rejim aynı zamanda bir rant rejimidir. Aynı zamanda dini, imanı paradan ibaret olan bir rejimdir. Bu aynı zamanda mevcut iktidarın dinden ve ahlaktan ne kadar uzaklaştığının da göstergesi ve aynı zamanda ispatıdır. Kardeşlerim, vicdan ve adalet nöbeti aynı zamanda bu peşkeş çekmeye karşı da insanlığa çağrı, insanlığa adalette buluşma çabasını ortaya koymaya devam edecektir. Öyle bir noktaya geldi ki, daha dün müzakere sürecinde görüşüne başvurulan, anayasa yapım sürecinde görüşüne başvurulan Demokratik Toplum Kongresi bir suç yapılanması olarak gösteriliyor. Demokratik Toplum Kongresi'nin Viranşehir'de yapmış olduğu mevsimlik göç ve mevsimlik göçün, mevsimlik işçilerin yaşamış olduğu sorunların araştırılması kurultayı bir terör faaliyeti olarak nitelendiriliyor. İnsanlar bundan dolayı gözaltına alınıyor. Daha dün İmralı Adası'nda müzakere görüşmelerini yürüten DTK eş başkanı bugün bu alana parlamenterlerle buluşmaya, milletvekilleriyle buluşmaya izin verilmiyor. Siz ne yaparsanız yapın, bu halk iradesini net bir şekilde açığa koymuştur. Hani siz çıkartma planı diyordunuz ya, o çıkartma planını işte sırtını döndü dediğiniz halk tarafından Nevroz alanında çökertildi. Hani bitmişti? Hani halk HDP'ye sırtını dönmüştü? Daha bundan 3 ay önce referandumda %68'de boyunuzun ölçüsünü ölçmedi mi bu halk? Yenilen pehlivan güreşe doyurulmaz. Hadi hodri meydan. Yarın vicdan ve adalet nöbetçini İstanbul'a devredeceğiz. İstanbul'a bayrağı gönderirken gelin kaldırın bu bariyerleri. Basın toplantımıza halkımız gelsin, dileyen gelsin, dilemeyen de gelmesin. Hodri meydan, hadi kaldırın. Neden korkuyorsunuz? Hakikatten korkuyorsunuz. Halktan korkuyorsunuz. Çünkü sizin burada halka dair, halkın iradesine dair hiçbir şeyiniz yok. Bütün aygıtlarınız atamayla gelmiş buraya. Hepsi atama. Seçilmişler, zindanda atanmışlar burada.
Ev bajar bajarı kurda, dıkhuazın tekin hefsa faşista. Vallahi de, billahi de, tillahi de, bu şehrin ve hiçbir şehrimizin zindana dönüşmesine izin vermeyeceğiz. Vicdanımızla, adalete olan inancımızla, özgürlüğe olan aşkımızla, legal demokratik siyaset kanallarıyla mücadelemizi mutlak suretle bu halkın çocuklarına onurlu bir barışı miras bırakıncaya kadar sürdüreceğiz, devam edeceğiz. Hal böyleyken, ehval böyleyken meclis başkanı 5 trilyona makam arabası alıyor. 5 trilyona makam arabasını niye aldın diye soruyorlar. E canım diyor, o kadar para da değil diyor. Ama bir de meclisin itibarını düşünün diyor. Ey meclis başkanı, meclisin itibarı kaç para ki? 5 trilyonluk araç meclisin itibarını korumuş oluyor. Ben sana sorarım, meclisin itibarı yerlerde sürülmesinin nedeni nedir biliyor musun? O cuntacılar meclisi bombaladığında, İdris Barukenler, Selahattin Demirtaşlar, senin de altında imzan olduğu bildirgeyi imzaladıktan sonra, bütün liderlerin altında imzasının olduğu o bildiriden sonra, cuntanın başaramadığını, cuntanın yapamadığını, sen milletin iradesini cezaevine koyduğun andan itibaren bu milletin, bu meclisinin iradesi yerlerde sürükleniyor. Milletin iradesi ve meclisinin itibarı parayla ölçülemez, demokratik değerlerle ölçülür. Parlamentonun, parlamenterin kendini ifade etme hürriyetiyle ölçülür. Kürsü sorumsuzluğu, kürsü özgürlüğüyle ölçülür. İş tüzük yasa değişikliği parlamentonun itibarını tamamen ortadan kaldırmış durumda. Dün Çağlar Demirel'in anne ve babası, yani hepimizin anne ve babaları ve hepimizin kardeşleri ve hepimizin çocukları bu alana alınmadılar. Bize mektuplar geliyor. Küçük küçük notlar geliyor. Selamlar geliyor. Biz çok iyi biliyoruz. Çok iyi biliyoruz bu halkın yüreğinin niçin çarptığını ve ne için çarptığını çok iyi biliyoruz. Değerli kardeşlerim, çok uzatmayacağım. Son olarak, burada her bir milletvekiline bizim vicdan ve adalet nöbetçilerinin zimmetlediği bir takım materyaller var. Mesela zimmetlediğimiz alet edevatlardan bir tanesi kaşık. Çıkarmış olduğumuz, seste kullanmış olduğumuz kaşık. Bir diğeri zor belayla, uzun müzakerelerle, tartışmalarla içeriye alabildiğimiz her bir vekile bir sandalye, her bir vekile bir battaniye ve 3 tane de hasır. Bütün bunlar içerisinde ama en ilginç olan bir şey var. En çok sorun yaratan, sıkıntı yaratan, kriz yaratan ve kapıda izolasyonu, tecridi sağlayan güvenlik personeline de neredeyse fırça çekilmesini sağlayan bir alet daha var. Çok kızmışlar. Üstler çok kızmış. Ankara'da kızmış. Burada bir tane cümbüş var. O cümbüş muazzam bir kriz haline dönüşmüş. Kızmışlar. Nasıl bu suç aletinin ne işi var orada demişler. Yahu tamam. Adaletten korkuyorsunuz, anlıyoruz. Milletten de korkuyorsunuz, anlıyoruz. Milletin iradesi deyip milletin anasına küfredene ihale veriyorsunuz, onu da anlıyoruz. Milletin iradesi deyip %70 ile seçilen bir kente kayım atıyorsunuz, hadi onu da anlıyoruz. Ya bu cümbüşten niye korkuyorsunuz? Sazdan korktuğunuz gibi mi cümbüşten korkuyorsunuz? Selahattin Demirtaş'ın sazından, sözünden korktuğunuz için mi cümbüşten korkuyorsunuz? Bir kez daha Selahattin Demirtaş'ın sazına, sözüne ve yüreğine, vicdanına ve cesaretine buradan selam olsun.
en derin saygılarımızı sunuyoruz. Mutlaka ama mutlaka kazanacağız. Faşizm mutlaka gelmeyecek. Bu ülke, bu coğrafya mutlaka barışı yakalayacak. Toprağa vereceğimiz tek bir canımız yok. Onurlu bir barış için toprağa verecek tek bir canımız yok. Faşizme kurban edecek bu halkın tek bir evladı yok. Mutlaka ama mutlaka bütün öncekiler gibi bu dönemin faşizmi de gerileyecektir. Ve tarihimizde çirkin bir surat olarak kalacaklardır. Halen bir mümkünatı var. Halen bir mümkünatı var. Ey Erdoğan! Çık halktan özür dile. Çık Demirtaş'tan özür dile. Gör bak, gör bak bu kötü gidişat. Gör bak bu kötü gidişat. Bir hayra evrilebilir. Bir çıkış yolu bulunabilir. Yanlışta ısrar etme. Kinde ısrar etme. Savaşta ısrar etme. Çünkü bunun kazananı olmayacak. Kimse kazanmadı. Sen de bu politikada kazanmadın bugüne kadar. Bundan sonra da kazanamayacaksın. Çünkü bunun sonu yok. En derin saygılarımızı sunuyoruz. Başkan, ben bir sorum olacak. Yarın diğer de buraya geliniz tamamlanıyor. Nasıl önlemler olacak? Değerli arkadaşlar, bir kez daha engemimiz sonlanmayacak. Altını çizerek söylüyorum. Etkinliğimiz sonlanmayacak. Altını çizerek söylüyorum. Bayrak İstanbul'da devredilecek.